esimese konverteerimistarkvarana vaatame me FreeVideo to Flash konverter. Avame tarkvara ja nii nagu ka tarkvara ütleb, või tarkvara nimetus siis ütleb, võimaldab see tarkvara meil konverteerida lähtefaile siis Flashi formaati. Ja neid formaate on kaks, mida me saame valida, FLV pikemate Flashi videote tegemiseks ja SWF lühemate Flashi videote tekitamiseks. See tarkvara on väga lihtsa kasutaja liidesega, nii et meil on vaja ära määrata, mis on need lähtefailid, mida me tahame konverteerida. Klikkides nupul Browse me saame siis korraga valida mitu erinevat videofaili. Seejärel on valida, kuhu salvestatakse mulle konverteeritud fail. See on klikkida siin Output Name ja määrata talle siis eesliite. Ja seejärel saan omakorda valida nüüd seadeid siis sellele konverteeritavale failile. Need eelvalitsad presets võimaldavad siis mul valida väga lihtsalt ja kiirelt mulle meelepärane videokvaliteedi aste. Näiteks on siin eelnevalt seadistatud YouTube'i oma, Google'i oma ja siis ka vastavalt teenuse pakkujale. Aga mõistagi me saame siis ka ise redigeerida, nii et kui ma valin siit Custom Preset ja võtan seejärel Edit, siis saan siin aknas määrata nüüd videoresolutsiooni laiuse, kõrguse, andmedastuse, kiiruse, seejärel kaadrite sageduse, frames per second, üldjuhul veebivideote jaoks ei ole meil vaja minna kõrgemaks kui 15, ja audio osas samamoodi, ka stereo või mono, samamoodi audio andmedastuskiiruse, saame selle salvestada, kui me oleme siin mitu erinevat seadistust teinud, et hiljem oleks lihtsam valida juba, klikin OK peal ja seejärel võib juba selle konverteerida klikkides nupul Convert. Nüüd juhul, kui on tegemist lühikeste failidega, siin siis on ligi 15 sekundit, käib see konverteerimine üsna kiirelt. Tagasi tulles selle FreeVideo to Flash konverteri juurde, seda tarkvara on hea kasutada just siis, kui me teame, mis faili formaati me tahame lõpsaadusena saada. Kui selleks on FLV või SVF, siis meil ei ole mõtet kasutada keerukamaid tarkvarasid. Siin saame korraga siis ka mitu faili panna siia aknasse, need konverteeritakse siia järjekorra, nii et võime ka jätta näiteks arvuti ööseks tööle ja ta lõpetab meil hommikuks kogu konverteerimise ilusti ära. Nii et nii palju siis sellest tarkvarast.